Dududududu. Wah, lihat teman-teman. Wow, banyak sekali mainan mobil polisi teman-teman. Wow, tapi terlepas semua teman-teman mainannya. Wadidaw. Oke teman-teman, kita masukkan dalam keranjang ya. Wah, ini apanya ya teman-teman? Wow, kita temukan sirenenya. Mantul. Wah, mobilnya rusak teman-teman. Wah, ini seperti eskavator. Wow, berbentuk robot. Mantul. Wah, ini ada obengnya teman-teman. Wah, ini truk polisi. Wah, terlepas kepalanya teman-teman. Oke teman-teman, sudah kita kumpulkan. Ayo kita rakit teman-teman. Wadidaw, ini dia teman-teman mainan yang kita temukan tadi. Teman, kita mulai pasang mainan yang terlepas. Wow, kita mulai dari sini teman-teman. Wah, ini mobilan robot. Wah, sepertinya ini teman-teman pasangannya. Wah, benar sekali teman-teman. Wow. Wah, ternyata ini mukanya teman-teman. Kita pasang ya. Wah, sulit sekali teman-teman. Wow. Kita pasang kepalanya. Wow, sudah kencang teman-teman. Wah, coba kita hidupkan. Wow. Wah, keren. Sudah terpasang teman-teman. Kita pasang sirenenya ya. Wah, mantul. Keren. Sudah jadi satu teman-teman. Selanjutnya kita pasang. Wah, mobil truknya teman-teman. Wah, kepalanya terlepas. Kita pasang ya. Wah, sulit sekali teman-teman. Wow, mantul. Sudah terpasang. Sekarang kita pasang baut kepalanya teman-teman. Wah, mantul. Kepalanya sudah terpasang. Sekarang kita pasang belakangnya teman-teman. Wah, seperti ini teman-teman. Wow, mantul. Sekarang kita pasang bautnya teman-teman. Satu, dua, tiga, dan yang terakhir teman-teman, baut yang keempat. Wow. Wah, sudah terpasang. Sekarang kita hidupkan. Wah, keren. Lampunya terang sekali ya teman-teman. Mantul. Wah, eskavator robot. Kita hidupkan dulu ya. Wah, dia menutup. Oke teman-teman, kita pasang pengaruknya ya. Wah, sulit sekali teman-teman. Wow, sudah jadi teman-teman. Wah, keren. Berubah menjadi robot. Nah, di papan ini ya teman-teman. Wow, mantul. Wah, mati teman-teman. Wow, berjalan. Sekarang yang kedua teman-teman. Wow, ini mobil yang kedua.
Wow, mantul ya teman-teman. Bergerak semua. Wow, berubah menjadi robot. Keren. Oke teman-teman, jangan lupa belajar ya. Langsung saja teman-teman, subscribe dan nyalakan lonceng. Sampai jumpa lagi. Bye-bye.